أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبادين تشي أنا مسو ديني موبا فين ناي مولا منا واتي مناني كلا يدين كدنا من يغبنني آلوني علاوك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. ألا ما الله تعالى الدليل اي جافا ما سيفي الدين أنا مو باب بلا كفن ما مفنا بيكا دو في كلا آنيا kala idinye mo kana bla ala mo kana do ke mi bla alala parce mo malo asani kato lihra mino nuta bekarama do koni mo bu odiani alanya do diani monye uruguyani alanya wole ko soma do kela wala e mo dabe do ma anye motebia alala mino mo badi maw ala kila na jia mola sallallahu alayhi wa sallam ko kunya belo bilibili du kuru koka ala kuma kan sabati non ko ju kunyima belo bilibili du koka media ni ala nyakatimi ku bela kafunu ka wole tawhidule ala kele kirine bara site du kuro ko kamidia ni Allahu taala yen ne boni adamade jina ani adamade yen mike alanye ajamali ni kwe mike nya adi bara buye ne kasse tawhidulo ala ke kirine wole bara belo bilibilele Allahu taala na midira moma alele ala diana go belo bilibilele alele bara isoron ko belo bilibilele alile alijina siya alijina masoron siya surun pelo bilibili na alile fana katinye ila kata siya sayala alijina ifali kuro we haramu ya alijina duma kala haki nyimadi moma ala weleke wole ko so ma do kela so amulo jama ta fola allahumma ya mukallibal qulub ثبت قلوبنا على دينك. ألا إلي جسكون كربا مسا إمو جسكون ثبتي يدنا سنمامك على كريباندية. ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. إلي ألا مي جسكون سنزلا مجر ملا ألا إجاني جاني إمو جسكون كافريا مريامي مولا bidiya barami mola musiriku ya barami mo fari kololo jusu kono ala iwo jusu kunwo sanze kawo no wuche kabwala ka koso musiriku ya koso che kabo mo jusu kuno virus mi mo fasa ni mo ji wuche ani mo jeri la wo suitene bara ju ala iwo virus antivirus bebe do mo fari la mi mo fari protéger ka virus musiriku ya virus che kabo mo fari la pew
ma wo delile danvin pe da masamina fangati ile Allah Ta'ala mita fanga ko kala wo ke mone alu kingi nanye ala weleke mo badi mawo ma fe kamide dia ala wi dien moni alunya abe sidu no ya moni alunya bi mikeni internet ko mine moy si nyon balu nyoya la distance jana doye Amerique le farafina doye Europe le farafina IBCK européen servi ala na lweni no midi ima IBCK américain servi ala na minu dima ebe dunia fanfa IBCK dunia continent le loup bela kafono ebe se kimangana se abede ya singono kirina etamiri yala mo bade mawu ebe ka wo miriyami fola ilo ja kunya pelo biri mi Allah Ta'ala na mo jamala kuma kenakeni ala kiribande yale o kuma ta soro ya kuma lo de parce que Allah Ta'ala wa jamel mola ma yalfizu min qawlin ila ladai rakib atid kwa dama dinte masibo anen koka dagburu flami wuche kafo na feta soro kuma kan wala tanga bwale mi amara ni mi bro ka gadi kata bi ekuno loma alikiyama ni nyumale ko mo ya jara no ten atetunu na alako ni jumane mo ya jara no tetunu na alako jumano nyumalo faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه الله تعالى كوكومو جناني أدما ديم اتكوس نيما أمسكال ذرتي كسوسوكي kwala marabo ali biani fe mikeni meleka fia mine rakib wakati ya bara nyuma be mara la fuite tunakwade atid wakati ya bara jube mara la afuite tunakwade nene alu kene be kamo jere mako sakuma mule kumine ala temo be mi bela meado barabele jumane adama din ijonu ne ijuruma donc ala ba diamoni alula ku barabele bilibili kunya belo ke wali belo nyuma dunia du kurome ko kaya mwanya na mayalo mwa sima yalo ala banun ko mo ka chene muso wule wala wike jinala wala awike adamadene ado fonun ko abu wama kalakitu jinna wal insa ila liya'budun majina ani adamadene da fefe ngoso mafokana ne ala kimbatu o ala batu wolo batu mia bu abela kafun ne ko wole to at-tauhid wele ala kele kirine idengania kwa la kirine adanilo ali kirina fimpetana tauhid rububiyya idengania kwa la kirine ka batu ko batu pe ka kinya sikallo ala kinela fimbe manga ka batu ala ko tauhidu uluhiyya tauhidu asma'i wa sifat kuyedia ala mwangu tu anato yo sabati ala kinye esima ya mume kono fuita sakitu tauhidu na sonsawami ekona fani mine ekesini mine iblo amina ni isalo jubala hanfukata ini terlumi kongo katara ila dengo bakila mititinya ibu musuku baka mitinya ibu fragbela ta ko kamitinya ibu seneke ko kamitinya ibu jangalo ju kamitinya ibu foi le kamitara ila kata si inita lona kete meleka yina yallo njuna mina mo badima wole ko son ni kake hakima le du mengo kanyala Allah Ta'ala kata abe mu mi kana badegbe ka du kuro mengo kaya wo molele ni abe woti la lon adinala ala mola lo modinala mo dina kenyai moi c'est mo balo la modinaka moi c'est moi dina pratiquer la mo badema wu barabe lo nyuma ko wole wede
John yalo fo bene iti batu ladi. John ye ati batu nyanyaye. E dani wele kama jina ani adamadi. Ko bara betani kala nyongo ka mia bu abela kafunune. Silama ya bara siti tamide ko wele at-tawhid al-ifradullah ka ala ke kirini. Mo badima. Nimi masoro ibara lo ate fule mako serikela. Nimi masoro ibara lo ima ala ke kirini ate fule makule zakatu bolalili. Nimi masoro ile bara lo ate fule makule sundun lalili. Nimi masoro ibara lo ila hijite mina ate sabati mo badima. Foma mi jia nyona jani mo sayaje. Parce que la we mo jamali comment we ka fin voilà comment fode mais ko kuma site bo idabu fi ami wucheya fo ta soro ala tanga mele ka fi ye milu kuma kan gadi la ka agadi fo lumino ala tati juger la ou ta te contradiquer la e jere fana tati dandere la du kuro tati dandere la ala jati fana fone siya a yini da fana ma a korosili yaka. Donc ni kake hakimale iloja kabla ko kani do mana ko do kela itiseti dande amine ala nyakoloma ni kake hakimale kake kananzia ko itono ye nabi nyuma unala ko nabi nyuma unani kandolele est-ce que nabi nyuma ule nani kana fo moyen kufuije ke comédienne kakabla tola bo webe ka ile kiti tasua wele ko be alijine sio ile nya ejere korosi wojona est-ce que kilaba muhammadu nani ne sallallahu alayhi wa sallam kuije ke musique sene dongri la le jelile ko wole ke to aya communauté bodu nyombe kule buta alijine sia soronto welo ki kodunu to kuranala ki kodunu to idina barala ya hakiri ke nyonga iwo joro kwanda bofo bene jani kasi ya sayala. Est-ce que Allah Ta'ala a kila din seneman kila ba Muhammadu nani ne kana fo monye kwen jubatu ane mwebana ya miru ne o musiriku ya bara mini we kuni kase kamu hajula nyawolo kamu la ta faragbela wolo kamu so dina wolo kamu so ke waliti le wolo kamu jusula diwele ko bese ka sababu le kile do alijina osi ale nani kuma ala soso barake ko wolibe suya wolo kuni kase kam nyamu wula wo had wori haramun wo ko bese kita alijina don siala fo silama che anamuso dinini mo ba be mila ekuno ka fo nabi nyuma wuna kunala anani mi fola wo fonu ne kabla ni mo me katu ako ala kukubedo alijine ni mo me ki ba nabi mauta sialo siketala kule janama bara lawe janama bara do alangana me yanne mon wole ko so ala ko la ikraha fi din ko forosette dinamino uko jangata ko te yutu mote mo ko forosette ala de dinamino utu abe noya قد تبين رشدي من الغي ko kananziawe ba jenzena kajia abe bilo bela abe ba jiela tawhidu sia nabi nyuma uta sia nyuma abe ba fola kasadama foli nake nyanya makosili lotu kakumala sisi kala sisi me bebe batunye ina artisi kalo kafo kila nakandemine ama comédien kalo kafo ala nakande mine ama kafo kilaba Muhammadu ya dinata siyate mine akone ama tunye wejiala kadi tabayyana rusid kana ziawe balla gbela muunye me muuye ana kulitala kakaya avenir leutu mite kilata siyale mite alijine nyingule kako atina ba dunia nyote ku kana ziawe bila gbela fiu bima muu bia fola
kata kila tere ma kana simina kana ziawe bagbe ala feu abe dia bela parce que ibemetani makan nyata ni ye hiji bara kata mina hiji bara damia makata siala bara la bano jiliya ko le ye muigbana ya ko ye musriku ya bara dole kaye ala nawo accorde ye ko wele kela ka hiji dafa arafa lolo ba wala tawafu le ba minasi le ba ni min bela kafunu ni ekata wodu talo ibeme biani ne ama kantala ama nafunye ba abadan kafo jeli wu place ye ama nafunye ba kafo muigbana wu place ye ama nafunye ba kafo comédien wu place ye ama nafunye ba kafo momulu mana wula a place ye atana na ofunya kada funya be ko sobele dina bara kuru ko nyala susu ta te kala hijile na slama ya bara bedula dana seri ya lo sundon ya lo buri ya lo seri zakiatu boy ya lo saraka boy ya lo abela kafunu peni nyonso na sundon ne kono wo sundon wo lo ye bara mitte wo kono ye eleke to ki ya bara le di kata sawo ko kamo badima ala hakini madi moma ala mo kuna dia ni kake hakili male ni kake kananzia nyina Allah Ta'ala wajia mola ya la ikraha fi din ko dinami ni utu foroseli be talo kadi tabayyana rusudi min al-ghayy ko tunye kananzia we ba fese bola munye kagia wallahi be to amola ajere ketafunye we ne baramani naka letun wa ajere kalo kafo a place te kwa na kono kafo alala mbuye minani adalulu jonjone ni kwa na kono ado amakake a family fana ya sutin na ukoka kalo fema dina fando temine ado amakake wole ko so turu dala kanine ayi kuma meme na sunitire wajibi laula nyawfana dala kanne an nyaye mu'minu wala ala won anana we jiala we famin kun mu'min wa min kun famin kun kafir wa min kun mu'min kafiru yalu adama de woni jina wulo silama ufana ne alu adama de woni mu'minu yalu jina woni adama de wulo abeda fani chene musulo barabe be miwe misian tala obe noya ebu eto ekato kakata sa wole ko sokela ko man tasabbaha bi qaum fa huwa minhu ni kasa kitu siamiga ebe to mu'mina delina ebe sala kitu wasiaka kula wito alikiyama loma ini wulbe ku kenya bekin ini wulbe tate kitanya kinema ni tuni kilaba Muhammadu ko sia senemane ka asuna sia bara mineka dina sabatinu mineka alaka dina ma inna dina inda Allah al-Islam ko dina kiremi ale Allah Ta'ala fe wole Islam ya dina jere kuru dina mine ni momi kasi agbere mina mini Islam ya mite kini ko we batara ya bara ale lawe dalu site wobulo ala tate wota jugement siketalo tate jana male ni kadina agbere mina mini Islam ya mite kini mini kila ba Muhammadu nakam mite kini kila ba Muhammadu nanu mi ko sallallahu alayhi wa sallam ko dalu siti la passé etena dalu sur kura na kono mi keta funye mi kete wosi ajila etena dalu sur ala kila hadisi kono mi keta fola ko ni kakela fongo nyoya baralo kube alijine so si agbele wote wo fana te kura nalo donc o mo bade mawu na ka moye mo se amaye mo manyini gala ina invitation na nama mo bade che na musu invitation na tani ima kumi de la ikini ne ta Allahu kome ala kila sallallahu alaihi wasallam ala na lo suna kwe bo ala dina fo fadhakiru inna fati dhikra ko Muhammadu masia ni ke mu ma baba aka kenyama abe mu munafa sayazakar man yaksha ikoni ka fo nyanyama akete mwole munafana mulukeni hakila jibwa ule mulukeni haki je maima kuto mwule ki ihene do kafo kumamini adu mo hakila ji kumamina siamande ala tere davin adama dendo be boka ala kandu fo monye
ala tere susu ala be davendo lo su joni ma dendo la wuri wo ba bara be bia kisi kafo ala kota kila kota sallallahu alaihi wa sallam wo be na kanabi nyuma wuta asiya do fo monye e ala kifa mami mo be ko ni e mo farilo ale ko son trube menike ale ko so nyabe yinike ale ko so dabe nyafolike ale ko so buzeli be ke tabe ke jowuli akana ale yere ko so ala be batu ale ko so ala be soso woni ka farilo e dole ta ni marani ni wote kuma la su ani telefoka ala ta ka ala batu nyanya diamula e nunka kamimende mite fola wala subonya de mi fola nu jina woni adamadin wulenye ede adamadin ka kijera korosi madama ituru blalo wala ni bana lo menguma yalon ala na fongela kafo ite fuibo ini wuche wala ituru te kanzilo menyati ta bi hakila alkiyama na atita jia ila alkiyama wote hakima ala demoni aluma alisini amu lo ja amu nyon kanum nyon nyana male ka ala tafo nyon wa alaki ako wayatajannabu al asqa mo likiti jere ma jenyana wajibi kana ala kuma kana mo miye ata jere fe bi ata jere fe sini abelo kuna bo chewulo musulo jinawulo adama de wulo wetena nala je masunyela atena jere jatila kafo kuma milo nule kama fiu nule ka kami barake wetena na jere bola barame wetena nala je hakibi ya minofu abelo mu kuna bo wokete afola le kwa handiye nakaki emusole niwe ali kuna jani na ati sawasala ka boda mia loma anyana male ni de ejandolo nakaki ichele ku wajibi kante duna tulo jani na fo loma ko silama wu aina alimami bebe ku nyanyini ndamia loma ko ala na mu mafe la fa ami mafe de kwala we mu mafe fakisa chela ripu be blako ka kwala we nyajibe ji abe nyajidi sanye abe la futo ko ka ku fakisa be sa jani wan wati nase ku lo jade barami ke tibe ilo ja eke barabe belide ala do waji amola ko adama den siketalo wuri kota siketalo wuri keto ala ka wala jiala kitabuti ina mi de jia mola ya mone aluka kalon dinamilo gbenune utu kadi moma saya dalu nanu ne kuya na kono kalo chimoni alunya na fiu ni mi kadien e ba kijere ni mi do ngiba e wiba Allah ta'ala ko wa dalilu ala maut saya siketalo aketoli Allah ko mone alu ana damia ala kila ba Muhammad mako sallallahu alaihi wasallam aka ala kilama innaka mayyitun awi ilekila safinile isulele de wa innahu mayitun siketalo ile saya ketoli ay safinile ate sulele nena kanyana mali melala e kakila se kanyawu isato e malase kanyawu isato mu kameu asato mu mameu asato ko siketala ay saya finile asato le saya la koro aboni saya le lo kanatu kanyana mali afana boto nyana mayamini lo kata saya lo kotun ala fana tatiala wila kabo saya kino kata nyana mayagbelo ko kawfo anya ala kawe mani innaka mayyitun kuile kila ba Muhammadu isafinile isulele wa innahum alemumul fananiwe abela kafunu mayitun ay safiunlele mosi tetula ko e kadien ala maw kwisato e madinyaw e sato ka filitimi no susu ajila bonebi
sina Isa tirilo amu mi de ni la ne biutu sina Musa tirilo alayhi salam wo kafiri mi de ni la ne bi kwa masaba Namrud boni Kanana sina Ibrahim tirilo akafiri mi de ye bi amu mi de ye kwa masaba ado amu mi te ye bi akafiri te ye abebe basala kata sina no hantiri ma wo mina sanji keme kono sai bilu lui kela la sela ana wo bekela mu bisene so na abu ruwaya mina la jerela kafana jama so a jama bela kafunu dunia mu me kono ana mu bisene sorona ato be kafiri afu amus bara ju ke ba foi mason musiriku wo jama groupe degbe mini we wo do ni bi génération bébé tuni wa la we lo kafo saya ke to le fion siketala ala kawelo ni kilama innaka mayyitun ele kila safine le sulele de wa innahu maytun alislam aminu mu'minu kafiru bela kafunu jina adamadin abela kafunu safine le asatole abesu summa innakum yawmil qiyamah inda rabbikum taktasimun ko fe alikiyama lona ala bena ajere alikiyama lona ale Allah taala fe adamasa fe ye abinyon kere boale kama solomi de fe deni babe kreyidia kuina nzorona kambia ka afiliyalida kama ina mblala yahudia karanela afoni ni ko kambla ko kadinanya jiana zanwurun vlama kata sifo sanyitan fone barikuya koninga sa itan soro ku ye vorose damina ena okela kere kundoleni demu ya kere kunjuna mi de elefo konva anima hache junami kenin vaka kafu kone den hache junami ele fama wele keni kui lo ja I maboto joromi iketo ibjani na furuke maboyoro suwazi de hache junalewe maboto joromi ikite musumi furula kwa boyoro suwazi anyi ni silama family bebelo hali na kata ke muma jinune anyi ni silama bebe family mi baramu silama bebele mi jere fana limani yala ko musu nyiniye ena okela ena matale ko katisezu yabu ko nationalité européen yabu ena mafulale ku ya sabele ko ena mafulale ko wali yakun ena mafulale ko sini dona ena mafulale ko sini chewuche kumala ena mafulale ko sini jahiliya kumala ko journaliste musuli ena mafulale ko gouvernement lo e mafuru e mane hache matanga kana tafurula aketi nyon kerela deuni fawu akere kundolewe vana soroni ibu ena zorona joromi e madina ko ima alajianela e machilajianela yi ndini ndo si sura misikala zarati e madunela de nesa yunwa juna timinika e madina jianela kana se saitano e madina jianela nena ni ka balkule ko nanya nyinjenya ena wota mitia nema ete bwane bu yabi ala wi wokiti te moche mone alu ya loka foko we mone alu konona kwa saya ko atati lola adamasanya na likia malun loli beremi luna adamasaket anya ko abinyon kerebale cheke to amusu kerela ko musu mini na ambiala aleda kuma junya bara belo musu ke to achekerela ko nje mini na ambiala aleda kuma junya bara ala soso belo den wato afakerela fa wato den kerela kule kafiri denu mine kanu ko juya na nduna mi belo minge to de teri nyoma ukiti nyon kerela kule na ne blala ale artisialo ikatwala ngata asa akadongidi la zuka wolo ngata ambiasia alu fan club momluni awulete na video emila bekela na comedy nyakela awulete ndo nyima fola awulete na video wali usarala awulete na YouTube wali sarala awulete réseau sana kakengu awule na ambiala ni bara jumina awule na tiasi diabete nyalama awu musu na chebekere
ko njemine na supporter la njemine na financer la na tiɲɛ na artiste yala na comédien yala na baraju la na série bari yala na baraju kingi na belo njemine te ngo ko diala amma ke yawro lu ke bona wala mika du aljina ne nyina made mika du kanelo mutu yade den fana badande ko ala che mika na du anima a kana du aljina kanelo ndu yade ana mika nela ndabalo ala ka wole mani kwa sato atati nyon kere la siketalo utati kela teri nyon ma ubi nyon kere mina nyon kokoro dena barajula morigbana una ya kiri ya balla ele morigbana mine na nduna wolo na zine mesu ya bara ele na mbela morigbana fana ko nemiki ele nani wolo na kuisina mesu kenita en est de besoin de walikola neka walimila na asutene to kila jabi kata dola kisina muso na kefara katumudu isina muso dalo wala ka kuru ka dalo wala ka sita ka bana jula sama ka hakiri babu ngajina ka firula su kata wota tin wo ka ke ngomone wo de un ka ke mu kuma jinu ne jina sutene wo ya barabu kule na ne bialo nyaluti makenela ne mu igbanantite na mena ala akiri ya un kerela ala nyako che minuta na fadi un tinyela wala minuta na dinje fe wudi la kake aya wali sarakale wuru ni mu ibana woni suma wu nyona baraju kela wu nyona ala nyakoyi ala kamine makwa aboto saya mino akunudo atato atati lola ala nyako loli fasan lomeno abinyon kere boale abinyon fitina boale siketala kwa ketotini betako do be mayanon bet haki fana tate bia la koju kingi na nyuma kingi na ina mikela abeta te bia imi mwari koka ule ko sala ko wattaku yawma turjauna fihi ila Allah asian lunya lumina anatu lola kiti fasamina lumine Allah taala nyako kwa fiami lunya silama u e fwa damil lo ni bi amadi monye e fola tu ya mena kaben turo ya mena bi amali positioning asi yoro mani parce que afriya fangala tulo wodi ya wulon katimi nafuru numia bangila wulon ayina aya sab annama lahu aqladahu kwa ayina an nafuru numini we wole kete akuma kala ajana ma place kelanya aya sab annama lahu aqladahu ayina kwa nafuru numini we kwa wali numia bi bangila niwe Europe nationalité mi abu niwe ko wa ko benya American nationalité mi abu niwe ko wa diansu ko benya kwa la tise foi kale contre la utu ayina kwa le buya avenue we dlada ayina ko financer bo mi alila niwe a dongi la ko lo ko wali tina bantu wo fana balila kari ka bo jana maduma ayina kwa na deuxièmement mi sura niwe ko de wutu wo bete ke buku ne ko be wo we kala avenir da fanuni ko betina ke buku ne ko balila kari kabo ala tro ya ma wotina kala aina kwa be bumba ba mulu lani we capital ko no mu wala luanzila uteru lani abu barada wala kana abu izinu la kani senefru wala kani ko bale protéger kabo ala minali berama kuminde nana kade londolo feza wa pe mikiti compagnie la ya kabrusola e bade unta ti compagnie la kata da kabrusola ani ya mombi ani ya moto abisi wo kata ilete wolode wa femi de tati fe ya baraju ani ya baranyuma ena mika dunia rakib mele kami ya baranyuma mi se wala wo baranyuma wo tati fe atidu na baraju mi se wa ino fe wodu ibu itate wole wibu yakabru kono yi ma mele kafia gbe fana nato nyiningala munkir wa nakir wu nati nyiningala ale kabu dinye mi kono niwe e ina silaki imusu tukwa ebi den tukwa ebi ya izinu tukwa ebi ya Europe nationalité tukwa irewe fembalu tukwa mino American nationalité mitibu ina utu ami ya divika ina utu la mi ya bank contact ina wutu la mi idenu ikawutu ko kanaka burumi kono ya semi tole ko tumu sode semi tole ko kwason sode
semi tole ko gbenan sude semi tole ko hakila ji sude semi tole ko regretter sude semi tole abe ki majana masujunale ou bien ki ma aljina sunyumale sujunale mineni de utu ko kanaya ini bana e ala lokato de mulu ko minena utu ko e ki wenaya minena ka e baden wa an kodo ela silama wu min vote monya kaburu ko na sikatala nakata so ibara manya regretter ki intale wolo dunyo sendalo ibaden sendalo kabia sendalo nete na famille ou le balu la so wodunu le te abongo Europe kadana timi masekala tanyo nete na famille ou le balu la so nete Amerique le nabara waliwi watinde conteneur le change la kala na mauni finga u balule na kala ne masekala ensianye barake ne maseka seri ke kanya ne maseka sundo kanya ne yere tete liambola nete douta liambola ne yere mahiji ngana muula hiji ne yere makelungina ka fo kisi misila ka wajibila me tandite nubru ya ma bara fanga tiabu menete walila ta namu mawute wajibi konna mena nere masekandi wujudu ya wanete walila ta ndonu ma wuna miso susuta wuna saadi wujuduna kasilama ya ja wane konita ne de umma ke wasule nere make dina sebena mole ya de umma kasule miso fanani a fani susu kabo modila wata bara lete wonyini ne Facebook la ni WhatsApp la kasa wata bara lete sexy ya kuule kajeja dinya bayina nemia bona Allahu akbar baramu le mone alu konana kabruta temi bia montul monkir nyiningali tate kila baramu ma alule ala hakinima di moma bini kuma foba ada tudini kuma foba mo sobete kuma foba mo lakikate kuma foba fokete kwa frud manulen kuma foba akoniani kuma foba ala dia nyeninde me ala kan koni gbele de Allah taala weji amone alula wannasu iza matu yubasun kidabula bokatu moni vin koni ni kasa ni adamade ko mo nakasa yubasun siketala kwa wulito abe ala kumakan kajia ko siketala ketofi wa dalilu qawluhu ta'ala mi masaba sanu kam bele dido ko kajia mola kwa ketofi ala ko masa kumakane ni kabe moni aluya saya kuma kabe moni aluya dunia si ala bando nyami deka nika kiji si la ya dunia mina iji si ala ni donga kiji tira la ki ije lo bekala masro i hakisi ala ko minha kalakinakum kwa nya adu kuru minani anya adu minani alu adama de udani ka bossa ya lelo wa fiha nu'idukum qurfiya minam adani ka bossa ya lelo sayale junateye yani aynatu nyana mayakela kafiruni labe anwema awe kafiri kata foro kafiru makana si bi kafiru la bena kangima awe yala nyanu kasan kadubo olam kanu kurube tunufuri lam kamo bu be tumu mo budon kamo jini mo sombe don kaban kato kuruba sakara lam kuruba sakara we furiye wedumu dulon sanyi wa jirikas lali kabrulon mo ji bebe tunu dulam mo sobu bebe tunu tumu we obedun kaban mo kuro yere furi be wodumu kaban ko sujalan kuro jalango kin wala wito a ko adamadin kirin wito a ko tunya temine kafiri kata kafiri a walina makana si akirina ala bamula abela kafunu miriya wele wole ajusu kuna ko tisikake ala ka welo ni kwa tima soromba watimi aboni sayalelo atite ye nemina ajuna dana a formutite ye mata singa moma mata bi jorogwede ade ne Allah taala na dana na selila abeme adamadani kabo du kurula bola ne Allah selila nemina wala dana siketala a kupie kala bo alu kirin fanani siketala uketo na kasike uma ya suno nya manyininga
ay suno la di ay niye kame ay fana ni narati ay memoire vide la di ay suno wati kala nyina a ke wali beko ini musu na minkelaw ini de na minkelaw ebe suno la inyina imusu la inyina ibala inyina ifala inyina ya izinuna inyina ya nafrumi bangila inyina hali ya telefonu tuni telefonu mi manipuler la kasuno inyina wala ete dakumina telefonu na inyina wala ete dia na foto mafela inyina bela hafu ala we pere wati mekini la sema kila kuno ena wotami womi kono fi woma hakidi le makafu wulito isuno la di ikunu na di emme hakisho ma ebeki ya seri dumanu duna eba aduna watimi asumawe na kabomia asumadi ni nuno asumadi ni yabona asumadi ni lejereda musu sawane kombe tubili dumanke kwan mafe njena te sabala me akabina ta wati ini ala ke bisajiala ikela ebisajiala emusu la kafo ina sumandi mamika wulu la firi du mamika ni wulu jawala firi mika ni wulu zame mina dani bi wulu mbe baduna abe nyake ngono ala bonu tene ate pukono ne nawe yayi asuma we dia kotune ipese ufola itisika ufo bi itisika ufo ajere mani kono nyami de ma mide na okela siketalo du nyami mina ni wecho misuma ju ya na kabina ni we aboni findi mambale lo asumatia dikake kubele asumatia dide pasi yadu na watimi ibu kula watimi wala ikuyeri kula watimi kisiaka emusu ni sodianala ile yere ni sodianala eta sasenema kono me ala bolun wallahi tasafwete ya biami kono wuta satesu ya bona ya biami kono etate abia jile chema kabinela kabaywe bana aliki ko iko fena makama fia begbe yanima ikedi biu katani ko makaji basikala ji juna ete haki shoro joroma ete haki shoro isnoma konena dana kabo sayalelo wa fiha nuidukum siketalo anyana mayato akita yadinya la tekela a hakika kabialo kafo wesa yana tokela vanani alo sumana sayala su aniteri leri mwani nani nena sayado ne kana alo sumaka anita ka ala nyina dinya kupe ko alikiyama ko dunia kube ka ala nyina agbena nguna diana ngupe ko febene kan kabaka ala nabweka ama o hakima ya muje alupe mepese ala sunola kala ate hakisho wa minu hanu krijukum siketala kwa afana boto ale sayaki mino anyana mayato atatilo yani ala tarata ukra sinyegbelo nikaka fekanya yi aboni du kuro menelo alu adamadun adani kabo du kuro menelo afana sato ala te du kuro kieminelo ko ala wurito kabo du kuro kireminelo kisu kiremini aboni ale kisulo akosito allo afana tatila willa kaburu kono kata ale aboto ale du kuro kirenelo kata azuje dia sikete wala fi kwa wala akuna nena junadana atika nikola atimalo mide to nyanamaya nena ni nyanamayale atimalo mide to meleka nena ni meleka kule atimalo mide to dunia nena dunia ko kiriyela atimalo afana mbafo anyangwalikia mako tunyele malala debi ba kono watimi timalo dunia ko tunyele ebe na wo dunia babiri beresio enyako ibani fawu senekela wo dunia ka elebe na wo dunia eskileti ba kono watimi etibi salla le kono etibi se dengane la kafo jorodu dia kafo jor ala dan vendu yemito tiri etumbe se allo na ba kono kafo ala dan vendu yemito karu etibi sallo na ye kafo ala dan vendu to mi yemito fani ba esi etikalo ko balon dan ka dunia ya etikalo kafo tibidile ka dunia ya etikalo kafo dunia fembe baloto jile la ya etika wolan etika sukuni kene bokula eti ba kono watimi ko me e kone we saya makarande parce que dani inake mu le fe bene e boni saya lelo e fani ba de ka watimi tite wonya na mali e fana tuni wala tiri chemeni tiri mwane ko fe ni kana fe ilo kila mwanda mina e be bo suya lo kake nyana mali e bon e kenya na mawole i nyana makasu mina ni we ete dunia kolon ete alkiya makolon ye e kunvim pa degbe ye ete alkiya ma information foi lo kito ye ete dunia fana information foi lo kito ibakono e sono nonde
e fana ka tanda dunia du kuro mingo ka jani e nyana to dina e jere ka ni ba ma fenelo tan ne tani febini eti haki shema jine nene alulo me matimi mi situation o ko ka woji amone alula adani ka bo sayalelo adani ka bo dulelo a fana dunde o du kirene lo a fana tatila wi aka bo du kirene lo wiri gbera de sinye gberelo wa qawluhu ta'ala masaba kuma kana ni kotun mi asiko tani wallahu anbatakum min al-ard nabata ko ale Allah ta'ala aba a feren ka bo du korolo komo feren ni gberela abe a posi ka bo du korolo feren ni gberela komo ay nyo sen na nyamga e bola nyamga alube na boti adama de wuli lolma mo duri ne e banat e beta kabru dengi ne du kuru faningi e beta wo furi mini we mo wa fia be du kabru kin kono atelo parce mo ni alu du sibiri kin te yenye adama de mala joro mi diaba katadi e danne kana simina du sibiri kin te yenye adama de kabru ma do joro mi diaba elele madialo du fam bebe ba milazela engrais mi e mo ferefu mo ferefu ko ne siketala du we ba mo mi du na dunia adande nene alu kono wole ko son adama de muta te fere na nyonga loma boli wati kome wi te fanyolo kata ke du kino ka furi ka kuna abe fere na e wusu kula nyonga nyamanga nwe adama de muta te fere na du wunya wula tene loma mo bo wati kata ale Allah taala fe ala ka wole je amola ni mo badmawo ko siketalo ala kete mo fere na ala le mo fere boale ka bo dula fere vina mo be fere vina ka posidula wa akhrajat al ardi asqalaha abi za zulzilat suratu zilzila konate ko du kuro kete akona dunu griu frila ka kekenema akete wa izal ardu muddat ko tuma mino du kuro kete fonola ka woku adama dina jina ani adama de abe woku ke amola bodula siketala ko keto fin summa ko fe yuidukun fiha abadu fiha wa yukrijukum ikrajan abena a feren kabo du kurula a sona ni nyami dema meme adama boni dule lo ala weka sala akita ya balu pe ka du kuru wole koka afana weke sala a dundo ave sala aya meleka yenjuna ko dunia mi kono ya wole sayale ayila dulo ikaba sala isa kata isa yoro makata si fo lawiri la malaka yenwe wajibi yima different franti moni malaka wutu weba jina te duma da adama de mautu meleka te duma da adama de mautu meleka woni jina woni adama de mo pe nyai nyona wutu wati kingi na kabru kono la koni weba kala ni saya meleka koni kabanala adama dempe jina ya abe adama denye abe meleka uye meleka yenwe kima wajibi fine siketalo ite fwala fuye meleka yi ko we mo kono na mule ja mo prepare wolunya ko minke to de kwala keto a tuto du krikine ka kasa ala fanatati ala wila ka bodu krikine la ikrajan fereni gbele la wili gbela ko tun mo batima kala nyaka de mo ma ala weke wo wuli kodu wa ba'da bas wa ba'da al-bas wuli ko kabo kabru kono do mo bade mawu muasabuna abe nyini ngali la wulede wa majziyuna abe salafini de ayi nyini ngali finwule ayasa ya ko afana be salali finwule abe salali mo a salato ayasa yako bi amalihim abara misikala zarati kuma ala nafanyanga faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara nimo mika misikala zarati bara nyuma nyona ke kwatetuna ala kwala tate ajila salato ala waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara nimo me fana baninka ke misikala zarati bara jukela yadinya la te kono sain bilulu e sina ka sain bilulu le fefenke na kono amisikala zarati kwatetuna ala ko
amisika la zara ti bara nyumala kwa tetu na alako ko kawoji amone alula mo badi mawu me mo wala date mo be huleni wala tate asala wala wa dalilu qawluhu ta'ala dalu mi wala Allah ta'ala ka fata te mo la wulila kamo kiti saya ko kabru kono la ko wulili miketo wala nyiningali keto sarali keto alako masaba kuma kano mo dalu mine ka fo saya ko nyiningali ye sarali fana ye Allah ta'ala ko akurana ba kono liyujzi alladhina asaw bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna. Allah ta'ala ko wuli woketo kumidela sia tonyeli la wuta sara aya tonyeli barala kanikela wuta sara aya kanikela kani barala tinyeli la wuta sara aya tinyeli barala mu'minuna je biya kasumina ayta sara aya bara nyumala nyuma ke ba wuta sara aya bara nyumala mu'minuna kan nyuma ke ba wule dukuru ka sia wuluta sara alayta sara asara ko nyumala mikene alijinele mulkene mu'minule ka wul sara diama mikene alijinele jannati firdausi tabu awuta jannati ni adini dumba awudu jannati li mawa dumba awudu jannati li kuldi we dumba awudu mimpe la kafuno alijine susin wo mo susu du kuro ko kaya nyana adiya tekela kata premier mo makanasi hanfo diya la bana wo mo ala wulu kiti ka wulu takala do aya nemesu kono muluna ati bena anaji sia dunia lela ama sokabara alkiyamanye ana janama baraka kata anite mele kayi njuna kene abu lumi kasa wo saya na soro na ka soro tinyelile ka adu ti alo wul premier te sila mali la anani ka kafirile saya sila ma we kafiria adu ti alo wul te alima milele juna me saya sila ma we kafiria adu ti alo wul te kafiri asu bedi sule adu ye fe soro ni ka kafiria mi da mi hom fokata sa ama silama ya longe aduru fanate ala wulu soroni kato musiriku ya mega hanfo kata sa ama musiriku ya dabila aduru yere fanate ala wulu na ajela nyinala ala ko kata soroma kata siya ya sayala ama aje hakibe ala kola a ko mulu nini saya nane asuyate ala ta wulu jaza mi de la wole ke de jannate jahimale kata ke hotamati kono kata ke hawya tu kono kata ke sakuru kono kata ke sakara kono wulu dundiya gbe te fo janama suguru vla mi fanani ko wuli kune ni kata tonyeli la wul janza mo badima kata nyuma ke ba ufana janza kala dien kaminya ye mo bu jani ma saya ci alawoke wa man kazaba bil ba's kafara ko wa wuli mini kafu ko moni vin wulito kata alikiyama ele batuke boa ele moni vin susu dunia jinani adamade ko ni kawo ko ke wuyale kuwe kafiria ele momo aka ikada ke masila malo kuya slama ya tidda fa fu dengani akafu alikiyama wulito kuyi fuye dengani akafu adamade we sala ala tate mola willa ele momo nyima dengani akafu saya keto adama den tati la wuli la kata jude ko ele asilama ya place tibule à la fin saratinya à la fin ya limani ya ti dafa ka ifiri no toma ni le momo mala la ka fo ala tate mo mani ngala alikiyama loto ko kafiri ni le islamatile ni kawo boya limani ya kono ko yeke kafiri le wono ni kafo ko lawri ko tetunyele halimiso ko kafiri dafa nonile kunyuma lombali ala lombali ko kafiri dafanunile momi nyalo jani ala makati mombeka wa dalilu qawluhu ta'ala mo dalu mindele Allah ta'ala kuma kana ala ko za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu mulu we jenge mulu na filila mulu ba aje ta tinye kumala ana ajiela akono ko ala tenana mola grifik mulu ya dina be tinya abu ka ke kafile mumulu na fola kwala tinana la wuli kela kwandiye mo ko ni mo se mo asundo wala wuli ko mini no ko ni malala ko wuli be kafilia kul ko muhammadu afanye bala kwa yemi kumala ni we nafu atinya atunya jere la ayo kuma da biade
mimili ya la niwe kwa latina la wili kela ko salali tena kela kwa likiyama ko tetunyele ko mili ya la niwe kwa te wonyama de kuma ala nafala kella sawfa ta'lamuna aketelo ni kela summa kella sawfa ta'lamuna kwa meme dunia meme kwa aketelo ni kela kuma anajia mola nyanga mama talatil hayatil insan adama dinya nyana mayaka menyanyama wa amtada amaluhu innaka kawara nyanyama famasiru bil mait kusiketala ila bane sayale wukofe ila wito itate mayingala iketodi muasabuna itate nyiningala awe nyiningali finle altate amayingala majiziruna atate sarala midela bi amalihin abarakingi na pela kafununa anamingala ala kumakana na wuji ala mola liyajzi allazina asaw bima amilu wa yajzi allazina asanu bil husna siketala kumitate kala kata barani makaba usara aya barani mala kabara ju ke ba usara aya barajula di ala kala mota ke ni male janisa yake ala welike ala ka wele mani kwa fo anyo bala kwa fo anya wa rabbi kumbengalindi Allahu ta'ala masamina moni aludana la tub'asunna summa la tunabauna bima amiltun kusiketalo ala binamola wuri la tub'asunna ala binamola wuri summa la tunabauna ala binamoha wukofe mo kabru kono bo wunyana maya kofe mo wuri kabru kono ko kofe ala fana binata mo maninga ala binata mo hakiri bila bima amiltum fen kerengere na pela kafuna mona mi baraka kamoto mwadi yatelo kuma upo ma wala mo hadje la fu ma wala mo hakiri la wadhalika kumini we ala allah yasiru wono yani ala mafimbele ko tiri dan ya gbere woli karu dan ya gbere woli sanvaralo wuru sanvara dan ko wa gbere alama katimi adama den na wuri kaburu kono kata juge kwalkia malo ka adama den kingina kata mina foromo makana si ala bana wo be juge ko noya ni alama sana dani ala no anoya ni alama dula dani al noya ni alama tiri kurula dani ko kawoje amone al ko noya ni alama katimi ko beta adama den juge ko noya ni adama sa mingani alal ko noya na makatimi fembeka kala mininya yemobo alaweke اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين دي على منا مفاني كلام على اللهم ربنا اغفر لنا واخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم ربنا اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانسانا اللهم من احييته منا فاحياه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الايمان اللهم لا تحرمنا اجره ولا تدلنا بعده برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اني اسالك باني اشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الحي القيوم الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الوهاب الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم انا نسالك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين على موحكي على موجن موجر على لبنوني مادي موما على موكنا ala la bangoñi madi moma ala mo kana ala la bangoñi madi moma ala la jafama sa fili dini ne mo babema ala la jafamoma ala la diemonya ala la bangoñi madi moma ala monya mota lonya mo badi maw mo kasi mo kata billahi wa akhir dawana an alhamdulillahi rabbil alamin